warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe tutoe jalan menuju makam Sultan Said Maulana Abdul Aziz Syah, Gampông Bandrong, jalan jak bak makam Islam makan korban. Sering Gampông Bandrong nyoe keuh, uroe nyoe ka Keudeh nyoe, berarti ka aman. Ya, ni kalian, bèk tantang dia tapeugah keu gura-gura, tutoe menuju makam pertama Islam Asia Tenggara, ya. Mana Khalifah Gampông Bandrong. Ya, bèk tantang teuh kupeugah-peugah ilong keu gura-gura. Ha, ni kalian, watèe jiteumeung korban. Barokon na cit korban mah hana soe, hana soe lhôh. Meunyoe uroe nyoe paih keubeutulan lôn lewat droeneuh. Payah lôn peuleumah bak ureueng droeneuh ngon kalon. Ha, bèk pike mayang-mayang. Ha. Jadi hana peugah keu gura-gura, nyan ban cerita. Ha, ni kalon. Ha. Ha, ni kalon. Uroe nyoe ka trok bak gét peugah-peugah. Ilop ban. Meunyoe lagèe nyoe tutoe ada keudeh. Jak bak makam ureueng ba Islam pertama di Asia Tenggara. Jadi gara-gara gobnyan geujak dari jiôh geujak mé Islam bak geutanyoe, carông geutanyoe uroe nyoe, sukses geutanyoe, sehingga geutanyoe jeuet keu ureueng hebat-hebat. Tapi tutoe bisa lagèe nyoe korban ureueng. Udin Saiful, watèe na péng tapeugöt Teungku. Péng cit na, peugöt nyang hana. Lôn na péng. Bukon mungken lôn peugöt. Nah, ni kalon. Uroe nyoe ka pajoh kana korban, nyang keubeutulan na lôn jak. Meunyoe hana kujak lôn, hana soe lhôh. Nah, ban cerita. Nyan ban tutoe jak. Jak cit, nyoe meucarok ija krong deh nyoe kan tijoh tu. Bèk keureuet, bèk keureuet. Kawé nyak, nak jak keunan jak. Ha. Awaknyan hai jeuet lhôh, hai jeuet peuleumah. Ilôn puyoe ku gampông yah ku inoe. Awak laén hom, kadang gampông jak numpang. Ha, kalon cerita. Nyoe jalan menuju bak makam ureueng ba Islam pertama. Meunyoe kon na mungken ureueng nyan jak keunoe geujak bak geutanyoe. Tanyoe uroe nyoe mantong pajoh boh janeng. Mantong tapajoh boh janeng lagèe jameun na. Tapi karena Islam trok geumé di beliau. Ha, tapi tutoe bisa lagèe nyoe. Ha, na kalon korban. Awak Bandrong. Nyang keuh, tanyoe sabab ureueng carông-carông na hana teuingat keu sejarah. Di sejarah hari tatinggalkan, tanikmati dak tayang kana. Padahai meukon na ureueng nyoe uroe jih geujak peuturi geutanyoe Islam, teungak-ngak tinoh hak mantong. Mantong tapajoh boh keuladi na. Boh leubue, boh birah. Nah, nyoe keuh bak makam nyang tanyoe idam, geutanyoe bangga-banggakan. Nah, nyoe tutoe. Keubeutulan uroe nyoe lewat lôn tuan, meuteumeung korban. Jadi barokon na cit aneuk-aneuk miet tijoh mah hana soe peugah. Hana soe peuék. Sayang that-that tanyoe. Ureueng ba Islam pertama inoe Bandrong, Sun Banda Khalifah, tapi tutoe bisa lagèe nyoe. Nah, kadang ureueng nyang mita raseuki, nyoe duek na teuboh watèe gobnyan bak geumita raseuki, bak geuharab na harapan uroe nyoe ka meusangkot bak alu, ka tutoe. Mudah-mudahan jeuet keu peungalaman keu geutanyoe ukeue. Nyan ban ilèe silapeh. Nyan ho geutanyoe ka banmandum. Peue na reuncana peuduli ataupun tabiarkan lagèe nyoe ju. Soe kiban? Nah. Ha. Bukan madah, mudah-mudahan ata nyoe neubagikan ju mangat geukalon di ureueng nyoe. Nyoe jalan tajak bak ureueng ba Islam pertama Asia Tenggara. gara-gara trok ureuëng nyoe geumé Islam keunoe, maka ureuëng geutanyoe bandum uroe nyoe terpeutunjuk, terarah udeb. Hana lé pajoh boh janeng boh leubue. Hana lé pajoh boh birah. Ha, di ka geujak. Tapi kok bisa jalan dan teumpat nyan bisa terbengkalai meunan. Ha. Jadi kon tapeugét keu beungéh, tapi taneuk peuleumah bak donya nyang bahwa meunan. Tanda hana peumimpin di nanggroe nyan. Nyang keuh peumimpin tapeugah hana sikula, hana mungken sabab jih jeuet iduek peumimpin kan. Ti hana dong peugah. Nyoe kon ata Bandrong po nyoe. Ata Asia Tenggara po. Di ikamoe Bandrong bak u kabeh, hana pat cok lé bak u nyan, kala nyan bak u bak gampông Bandrong mandum. Pokoknyoe hana u payah bloe kamoe Bandrong. Kabeh bak nyan ho. Nyoe barô 3 buleuen bak u nyoe, sabab bak u muda, bak u tuha hana lé. 3 buleuen ka brok. Jadi bak u tuha kabeh hana lé. Jéh-jéh reutak bak u hai nyang tapeugah keu tutoe. Nyan, meunyoe nyan reutak bak u kon 3 buleuen. Bak u manyang hana lé. Habéh keu tutoe gampông. Padahai po ya Asia Tenggara, tapi tutoe bisa bak u geuh nyoe. Nyan kalau ureuëng mita raseuki, ureuëng nyoe gak mita raseuki harian ka lheueh geutarget na raseuki dai geuwoe duek noe, tapi karena ka meusangkot nyoe ka padub jeuem hinoe. Nyoe soe tanggong raseuki gak nyan uroe nyoe lom. Artinya, ureuëng nyoe berharap kon beuleubeh raseuki geuh daripada geutarget. Tapi buat. Kon, nyoe kon di Aceh Timu, nyoe di Asia Tenggara. Dianggap masih layak pakai, makanya tidak turun tangan dan tidak diperbaiki. Ya. Tapi harapan ureuëng Asia Tenggara, tutoe nyoe ka lagak. Harapan ureuëng Mandrong, kamoe teutap meupakai bak u, 3 buleuen gantoe lom, 3 buleuen gantoe lom. Sayang that kala. Ha, di mudah-mudahan neubagikan laju siat. Ha, di nyang ka neukalon neutamong lam live nyoe neubagikan laju. Ha, mudah-mudahan trok bak ureuëng-ureuëng nyang berhak untuk geuturun tangan lah. Ha, karena po Asia Tenggara kon Bandrong tok po. Kon Peureulak, kon Aceh Timu. Ha. Jadi meunyoe hana geutuho salurkan péng, geuhubungi lôn bah lôn peugöt. Nyang penting péng beuna. Ka meukumat lagoe nyang gurée, ka meukumat meusangkot. Ha, ilôh ban. Ha, ilôh ban kon meukumat, meusangkot. Nyoe meukumat lalé hop, nyoe meusangkot. Kiban aneuk peugöt. Ha, saboh gampông ureuëng beuôt, tapi hana selesai. Saba, dari phon ureuëng nyan tamong Islam, po uroe nyoe saba sabe kamoe Bandrong. Ha, bak u kabeh, nyoe ka masalah saba pun laén, bak u kabeh. Takira nyan hana brat, Ngku. Jadi mudah-mudahan tanyoe mandum-mandum ikut serta. Jadi hana nyoe hana peugah haba keu ngejek. Sabab mandum-mandum geutanyoe nyoe po teumpat Asia Tenggara po, kon Aceh Timu mantong. Kon Aceh Timu, Asia Tenggara. Jadi beuneuteupeu droeneuh ureuëng di teumpat nyoe makam nyang na di Bandrong, ha. Ureuëng mé Islam pertama Asia Tenggara. Kon Aceh Timu, kon Peureulak. Ha, jadi hana payah neujak peusalah sinyoe sijih. Ha, hana payah peusalah sinyoe sijih. Ha, tho jeuet salah, droe mandum. Hana keupedulian. Ha, hana tapeuduli, hana tapeureumeun, hana tapakoe. Jadi gadoh carông tanyoe bak tafitnah. Carông bak tapeusalah-salah. Salah sinyoe, salah sijih, hana peduli sinyoe, hana peduli sijih. Seubeuna jih kon. Droe di tanyoe. Ha, ci uroe nyoe tatreun. Tapat péng di 10 ribée sapo. Meunyoe saboh keucamatan Peureulak Kota tateumeung péng di 10 ribée na ureuëng, ya. Saboh gampông 500 droe mantong ka 5 juta. 38 gampông Peureulak Kota meuteumeung péng 190 juta ka jeuet tapeugah tutoe. Apalagi tateumeung leubeh. Jadi keuhebatan geutanyoe uroe nyoe cara peugah. Ha, tapeusalah sinyoe, tapeusalah sijih. Ha, hanjeuet peusalah. Kiban cit, ci, treun sama-sama. Geutanyoe di gampông Mandrong cit hana otoh lah lé, bak u kabeh. Bak u nyoe tapeugöt 3 buleuen sigoe gantoe, 3 buleuen sigoe, karena bak u muda, hana bak u tuha. Jadi keuhai dah teumikir lé bak u bèk tabloe geutanyoe. Ipeugah di awak Peureulak, awak Bandrong boh u payah ibloe, puci peugah ideh, puci peugah bak u habéh geututoe. Ha, meunan. Na ka meulimong thon nyang peugah-peugah tutong. Nyang peugah-peugah tutong bak u. Beutôi. Ha. Bang 3 peugah 54. Kan bak jipeugah bereh, ternyata hana bereh. Hana tu'oh peugah. Nyang keuh mudah-mudahan nanti dengan informasi nyoe, ureueng nyoe keubeutulan kuteumé ilong, hana soe peulaku pih. Ha, di beujeuet keu ubat. Di lôn hana kupanyang peugah haba. Ya, di nyang peureulèe komen-komen ju bang galak hana beuh. Hana kubalah-balah. Oh, na Pak Samsul keu, Pak? Nya, gobnyan preman gampông nyoe. Bèk peugah jingeu. Dah kan fanatik that. Nya, meunan. Hah? Nya. Ho ka awak Asia Tenggara, cit mo. Ngatakan lé, padub teubiet péng dana uroe nyoe keu dudoe. Bak awak Aceh Timu pun lakèe teuma. Ya. Lôn peuék. Ha. Lôn bagi gurèe. Ha, bagi ju. Lam grup tumpom ju mandum. Keuneuk pengumuman meusaboh Asia Tenggara. Karena jalan nyoe menuju makam Asia Tenggara nan. Po. Ya, meunan. Jadi, nyang peureulèe tasampaikan, nyang bahwa rasa keupedulian geutanyoe pat. Ha, rasa tanggong jaweueb geutanyoe nyang tapeugah droe teuh uroe nyoe adalah Islam. Kan? Seubeuna jih ureueng nyang mé Islam hana lagèe nyan geudidik geutanyoe. Hana, kon lagèe nyan cara. Tapi kok geutanyoe nyang teurimong cara jih keupedulian nyan hana lé, kureueng. Ha, kiban cara tateurimong Islam di geumè di uroe nyan. Nyoe jalan, nyoe jalan menuju makam Sultan Said Maulana Abdul Aziz Syah, ureueng mé Islam pertama Asia Tenggara, bersejarah. Ha, meunyoe hana patéh, neujak sigoe neujak kunjong bak makam nyan. Nyak kalon nyoe lagèe lôn peugah pukon. Ha, nyang keuban tutoe. Maka uroe nyoe bila na ureueng luwa-luwa geujak kunjong, hana geujak rot jalan nyoe lé, rot deh wét. Pakon hana lewat tutoe, ancô that tutoe. Sayang kan? Ha, Islam ka tateurimong dan ka tabeuramal ngon Islam nyan. Di mana ini? Di Bandrong, Kecamatan Peureulak Kota. Kecamatan Peureulak Kota, Gampông Bandrong, Dusun Banda Khalifah. Jembatan menuju makam Islam pertama Asia Tenggara. Jadi, berkat kedatangan Raja Sultan Said Maulana Abdul Aziz Syah, maka nalah ureueng mé Islam pertama u Asia Tenggara nyang leutak jih di Gampông Bandrong. Tapi tutoe lagèe nyoe. Ureueng Gampông Bandrong bukon hana keupedulian lé, tapi bak u ka abéh. 3 buleuen, 4 buleuen sigoe gantoe bak u, gantoe bak u, gantoe bak u, ka abéh bak u gampông. Sehingga uroe nyoe payah tateubiet u luwa gampông, teuh bloe bak u, meunyoe gampông cit ka tabi. Tapi u luwa gampông payah tabloe bak u. Ha, awaknyan hana mengerti sejarah gurèe, sebab ka jeuet keu pemimpin jinoe. Ha. Jadi kamoe hana lé ngon peugöt, hana lé bak u. Meunyoe kayèe-kayèe laén bak pineung, bak pineung, bak pisang le mantong, maka han jeuet tapeugöt keu tutoe, karena bak u nyang paleng kong 5 buleuen paleng gèt kong. Karena bak u muda, meunyoe bak u awai-awai roh jih kamoe peugöt, bak u nyang ukuran jeuet cok dua boh greh, ukuran tutoe nyoe, panyang tutoe nyoe. Tapi jeuet cok dua boh greh karena bak u tuha-tuha, inoe hana lé. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulèe lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan keupedulian geutanyoe. Meunyoe ureueng nyoe ka taakui droe teuh memang dari indatu teuh inoe phon tacok Islam. Ha, cuba geutanyoe bèk neupike keu awak Bandrong deh. Neupike keu makam ureueng mé Islam nyang tateurimong di geutanyoe uroe nyoe. Hana lé tapajoh boh janeng, boh birah, boh leubue. Deungon beureukat keudatangan beuliau keunoe, hana lé tapajoh boh janeng dan boh kayèe macam. Ah, tulông puténg ju siat tarék nyoe. Puténg ju, beuh. Pakat tarék. Nya, meunan. Jadi, meunyoe tasia-siakan, nyoe keuh hana beureukat Islam bak geutanyoe, maka syèh-syèh karu teuh. Man saboh nanggroe karu. Ha, bèk neupike mayang-mayang ngon ureueng malém, ureueng said na. Ureuëng mé Islam pertama keu geutanyoe. Lheueh tacok Islam, bak gobnyan tasia-sia. Nyang keu lagée nyoe tanyoe. Maka karu meusaboh nanggroe. Hideh kheun keudeh, hideh teunak keudeh, hideh poh keudeh. Nyoe keuh karu sama saudara, geutanyoe hana meungingat ka tuwoe. Ka tuwoe keu ureuëng pertama that, ureuëng mé phon ka tuwoe. Ha, maka walaupun uroe nyoe neuanggap lôn sidroe aneuëk miet, tapi bék neuanggap keu ata lôn, tapi neukalon lah sejarah. Bék neusia-siakan. Lewat. Ha. Puah. Preh lé. Ka ku kaco. Hai, pinah honda that. Pinah man, bék hana buet. Hana. Parang, kotak Indomie, karton. Alhamdulillah. Hai, tarik. Nyoe, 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 binéh. Atrek lé, baru maju. Atrek lé. Tiga. Ha, maju. Ya, siap. Oke. Nyang keumeunan syedara lôn. Hari ni bagi-bagikan ju lé ngai kalon. Alhamdulillah ka trok awak tarék, mudah-mudahan proses ka alhamdulillah ka na iwoe moto, jeuet tarék. Mudah-mudahan lheueh. Nyoe keuh sejarah Gampông Bandrung, gampông Islam pertama Asia Tenggara, sejarah nyang geutanyoe bangga-bangga di Aceh Timu, di Gampông Bandrung, Peureulak kan, Peureulak Kota. Tujuan, hana tujuan, cuman lôn hinoe kan, malah lôn nak saweue keunan. Tiba-tiba ka na moto ureuëng mita raseuki bak ka meusangkot. Jadi pakat tarék nyoe lé. Nah, hana tujuan ho. Tapi ni bagi-bagikan aju supaya tutoe nyoe pat lam tacok-tacok beuteurbangun. Karena ureuëng mé Islam keunoe phon jak. Sultan Said Maulana Abdul Aziz Syah Gampông Bandrung. Oke? Ya, bah. Nyang keuban proses. Jadi mudah-mudahan lheueh keujadian nyoe beujeuet keu saboh peungalaman dan jeuet keu saboh peuringatan keu geutanyoe. Mari saban-saban geutanyoe meupeutrok-peutrok, meukalon-kalon, meungieng-ngieng dan tatreun-treun biaya BPO sapo. Kiban cara meunyoe memang hana ureuëng laén tapeugah keudroe teuh. Tapi ada program bak u, karena bak u paling trép 5 buleuen itu, nyan ka brok lom. Nah, bah. Kah? Jadi uroe nyoe nyang lôn teumeung meukeue-keue bahwa hinoe na korban, barokon aneuk miet rhot. Aneuk miet sikula, ka lheueh rhot, hana jadi jak sikula iwoe, kana rhot lalu. Lalu pilhok. Oh, lheueh nyan na aneuk miet beuet. Ijak-jak rot nyoe ngon tangen beuet. Lhok lalu. Ha, neukalon lalu. Lhok. Kujut. Bah panyang tadi. Ha, ni. Ka na kemajuan gampông. Oh, alhamdulillah. Ka tijôh moto saboh kan, uroe nyoe. Proses tarék, doa beubagaih lheueh. Ha, selesai. Weh, keu, nyan tarék. Nyan awak preman-preman Gampông Bandrung. Ha.